Good morning jotono. Tini khe ang 6:30 ni theke no vlog suru. Tangwi hwnmale tini gadung bo ITI o thanani bagwi ang misto no bai ruti khai twlangnai pho, hwnkhe ano sao khai di hinwi, hwnkhe ang aboni bagwi no tabuk khainani, hwnkhe khaikha, hwnkhe khaikha jokhon ang vlog khaina rwsina hinwi aji sini theke no vlog suru khlaikha, hwnkhe ang tabuk oro phaijak tangwi hinwi kiko mono ano phaio Amul Taja, mono tabuk twlang thangsinai ganti nogo songna bagwi, hwnkhe miya phaimani mo teisa kotor mankha, waisa phuru khe 200 ml, tini mo khe 500 ml, iko swijak 500. Hwnkhe tini khe teisa thaske khlai manano, waisa phuru gadung misto no songmani hwnkhe to pura bwtwi kwran wng thangkha, aphuru bini chaya kwrwi se. Ang no sao bono mairum kisa kwbang khe rwdi khe bo ri rwkha khe bo saliya. Cha to chakha to thok sukha ekdom, hwnkhe bwtwi ran sakha ta belai kwran wng thangkha, tini khe thik wng sinai, tini khe ang songnai, tini bono tei songriya. Hwnkhe tai ani bokhorok hwnkhe miya horo gadung thok phulwi malis khainai, rabwi nai ri rwkha khe thukha ang, hwnkhe tabuk surujaya kho. Haikhe tongnai mo tin sapung hwnkhe tabuk chwng misto no tei ruti khai twlangnai bo ITI o, hwnkhe ang tabuk khainai ganti nogo thanai, nai tongdi norok joto. Ready khaikha jotono. Dini khe gadung mairum chomya wng songmani doi kiyogi hai wngkha, bai bwtwi rankha khe tini khai mairum chomwi rwkha kisa, hwnkhe oro nakha kaju kismis suinai tonwi rwkha, hwnkhe kaju no kisa gura khaikha, hwnkhe oro khe elaichi, omo ekta rwkhe nungo, bisi se najakha chwng, hwnkhe oro khe butter sa gura khaijak, hwnkhe oro khe dud, karai songsini tini. 500 dud jotono rwbai sinai. Kutung naikha dud. Omo khe kisa kisa kol kol rwdi. Mo ekdom kutung sukha hwnkhe mairum rw risinai khe. Tabuk dud kutung sukha, elaichi risinai. Tejpata rwna pogwi tongkha, tabuk se phat phat sui khiklai ma rwsio. Tabuk khe khasa mairum rwsinai. Eko osok se naidi bwswk kwbangma wngkha na eri. Kisa se jora 50 gram rok wngkha ta mairum. Mairum 50 gram, dud 500. Omo no se dud ram sai thang bai wan. Eko o khasa mairum ri rimani pore kisa gas ekdom low o khe tonwi tondi, hwnkhe omono kisa kisa khe kolwi nai tonwi di. Gas ekdom kom. Som haino kisa horwi rwo. Kiyokya wngo hwnwi kisa kholobwi ma rwkha. Hwnkhe tei a dud bo rani thaka chwng twi se kisa rwi ma rwsio kholai. Mairum kiyok kha. Thakhe kiyok suyo kotor phano se. Khe mani tok norom kha. Omo tabuk dry fruits rwi rwsinai. O mairum chikon phano doi kiyokya. Haino kholobwi ma tongsugo. Bai motom khaikha, sikija. Oro jotto ri rwbaikha, jotto je rwjaknai tongmani bui teibo podre pod o chwng khe aswk maliya ang kwrwiliya. Hwnkhe eko 2-3 minute se kholobwi kisa kisa kol di, kisa kisa kholob di hwnkha hwnkhe kiyogwi phaio. Bwtwi se rani tongkha, tokphano se thasle mairum kiyok sukya kho. Dud teibo nango. Dud 1 kg rok nango. 1 liter ta 1 liter rok nango dud. 50 gram mairumo 1 liter dud nango. Dud se ransai tongkha. Dud se ransai tongkha, kari se mankha, mairum le thasle se phutiya kho naidi. Aswk khe mairum kisa rwmani 50 gram mairum se rwo. Hwnkhe dud 500 bai se wngya, 1 liter nango. Hwnkhe mo pura mubainani 15 minute rok nangnai. 10-15 minute. Mungkha mo kari se mankha. Kari se nai dud pura ransai tongkha. Thok aphuru se full video rwi maliya haini bagwi tini full video rwkha. अभी हम बनाने वाला है रोटी स्टाइल से। Tabuk chalai sini chwng ang roti sap khaikhe ang tabuk. Ma, kwran se wngthang ko bwla sla. Abo nwng somo hai, nwng somo hai wngthang ko na hala. Kwran no kwran wngthang ko. Ikan mana nai, twi bai khe. Amani hudi. Mano. Tiffin pack wngkha. Tabuk bo college o twlangnai mo. Tangko babu sakha, ai ama sakha, ang sakha, gano sakha, babu ni banta. Beta.